Hatay'ın Arsuz ilçesi Kaymakamı Musa Sarı, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Veysel Cıncık ve yönetim kurulu üyeleri tarafından ağırlanan Kaymakam Sarı, Doğa ve Su Sporları Festivali'nin 12-14 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşeceğini belirterek, doğa yürüyüşçüleri, yamaç paraşütçüleri, off-road, motocross, asfalt motorları, su sporları grupları, dalış gruplarının yer alacağı festivale katılımın beklenenin çok üstünde gerçekleşmesinin sevindirici bir gelişme olduğunu söyledi. Sarı sözlerine şöyle devam etti. Onlar da çıkarsa, programımız netleşirse size tabii bize bildireceğiz. Biz onu yani ayrı ayrı çekeceğiniz kısımları var. Protokol için yoğunlaştırılmış düzenlediğimiz bölümü var. İşte mesela tüplü dalışta Tahsin Ceylan var. Çok popüler bir Türkiye'de sualtı çekimlerini yapan en popüler isimlerden. Onu getireceğim. O bir bölgede sualtı çekimleri yapacak, dalış yapacak. Onu ayrı alabiliriz. Yamaç paraşütçülerine ayrı onlar sabahtan akşama kadar yapacaklar ve yapmak isteyene de yapacaklar. 12-14 Mayıs arasında olacak. Doğa ve Su Sporları Festivalimiz. Buna doğa yürüyüşçüleri, yamaç paraşütçüleri, off-road, motocross, bunlarla birlikte Türk Çapır grubu ve asfalt motorları grupları gelecek. Daha dün akşam bizi Vosfos grubu aradı. İlla biz de katılmak istiyoruz. Çok güzel. Mesajı olur. Tabii onlara da tabii yer ayırıyoruz. Tüplü tüpsüz dalışçılar, yelken, kano, su sporları yaptıran gruplar gelecek. Akşamları yine bu kitleye sahilde oluşturacağımız sahnede yer vereceğiz ve hem stand kuracaklar bunlar, Yamaha, Honda gibi büyük firmalar getirip bunlar için çeşitli kuruluşlar, standlar da kuracaklar. Hem de akşamları pop ve rock konserleriyle çok güzel. Onlara hitap eden konserlerle sahili canlı tutacağız. Yani 500 ile 1000 arası en az bu kulüp üyelerinin gelmesini bekliyoruz. Onun dışında da bölgeden çok misafir geleceğini bekliyoruz. Bu vesileyle yani yeni kurulmuş olan ilçemizin tanıtıma da ihtiyacı olan en güzel tanıtım. Sizler vesilesiyle bir tanıtımın yapılmasını bekliyoruz. Bunun yanı sıra da sezon başlamadan şu mesajı vermek istiyoruz. Hani ilçemizde bu faaliyetlerin hepsi yapılıyor ve yine sezon boyunca da belli aralıklarla daha spesifik şekilde bunların faaliyet günleri olacak ve hem kendileri düzenleyecekler hem de katılmak isteyen, oraya gelen misafirleri bu etkinliklere dahil edebilecektir. Bunu geleneksel hale getireceğiz değil mi festival efendim? Yani ilkini düzenliyoruz ama düşüncemiz öyle ama bu vesileyle önümüzde bir başlangıç yapacağız. Evet. İnşallah Arsuz'un hak ettiği yere ulaştırmak için tüm kurumlarla işbirliği içerisinde bunu yapıyoruz. Herkesin emeği katkısı olacak. Sizlerin de desteğiyle memnuniyetle en güzel şekilde bunu. Şimdi bu bölgenin çok farklı bir şeyi var, konumu var. Örneğin başlıyoruz Karataş'tan İskenderun'a kadar ağır sanayi. Evet. Demir çelik fabrikaları, termik santrallar vesaire. Fakat İskenderun'dan Samandağ çevre kıyısına da doğru dürüst araba tamircisi yok. Yani eğer bu dengeyi koruyabilirsek hem ağır sanayinin o getirmiş olduğu zararları minimize etmiş oluruz. Hem burada turizm bir hareketlenir. Çok güzel bir denge sağlamış oluruz. İnşallah bu konuda yani Arsuz'un turizm bölgesi olması konusunda orada sanayinin olmaması, hatta bir ara biliyorsunuz bir termik santral kurulacak diye bir söylenti çıktı, millet ayağa kalktı. İnşallah yani turizm konusunda çok bakir bir yer. Evet. Arsuz çok bakir bir yer. Türkiye'nin en bakir yerlerinden biri. Onun için bu güzel cevheri değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu değerlendirelim. İnşallah sizin önderliğinizde biz elimizden ne gerekiyorsa bu tür tanıtımlar konusunda elimizden geleni yaparız. Bu konuda müsterih olun. Yani burası sadece Hatay değil, bölgenin göz bebeği, cazibe merkezi. Sadece deniz turizmi değil, doğa turizmiyle de, doğal güzellikleriyle de insanları cezbediyor. Hem denizde yapılabilecek tüm faaliyetler var, hem de
işte Amalasların eteklerinde, ilçenin sınırlarında yapılmayan hemen hemen doğa faaliyeti yok. Kulüpler zaman zaman böyle. Tarihi yerler öyle aynı şekilde. O Konacak'ta tarlayı sürüyorlar, lahit çıkıyor. Yani öyle. O taraflarda çok önemli tarihi değerler var. Bu ikisinin arasında da verimli arazilerimiz, ovalarımız, muz seralarımız. Yani hakikaten bir cennet köşe gibi sanki orada kalmış bir yer. Onun için de bunun gün yüzüne çıkarılması için tanıtımına sizlerin de destek bekliyoruz. Memnuniyetle. Efendim, görev başladıktan sonra Ağustos'ta yatırım yapmak isteyen yerli ya da yabancı yatırımcılar size ulaştılar mı? Var mı böyle bir talep? Ağustos'la ilgili düşüncesi olanlar mı? Zaman zaman geliyorlar. Hem Sayın Valimize gidiyorlar hem bize geliyorlar. Biz de bu noktada üzerimize düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunda doğal dengemizi sizin de söylediğiniz şekilde gözetecek şekilde imkanların el verdiği ölçüde biz yatırımcının her zaman önünü açmak için üzerimize düşeni yapıyoruz. Destek ama oluyoruz. öncelik turizm yatırımları. Yani önceliğimiz turizm yatırımları ama belli bir bölümünde de bir takım ticaret faaliyetlerinde bulunmak isteyenlerin yatırımları da, yatırım teklifleri de oluyor. Özellikle İskenderun'a yakın bölgemizde. Onlara da elimizden gelen yardımı sağlamaya çalışıyoruz. Kent Konseyi de belediye meclisiyle birlikte görüştük. Onlar da karar aldı. Bir caddeden başlayacağız şimdi. Çok güzel. Aynı renge boyanması için evlerin. Ondan sonra da İnşallah devamı gelir. Efendim sadece cadde üstü mü mavi beyaz olacak yoksa genel bir düşünceniz var mı? Bir cadde için karar aldılar belediyemiz ama devamında vatandaşla ikna ederek tümüne yaymayı düşünüyoruz.